Dek, kita makan dulu aja, Dek. Lapar ya? Istirahat dulu. Udah bayar.